Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Hás gorí añárar Nur Kamal bái asé añárar sáte, Insaniyot TV channelor Mozlumor sókor faní fusaiya. Te hás gorí onora bout báiyain sinó de asó. No sinó hoó de íba mani no dekó de nilé óibo de. Te hás gorí no sinó sinilé óibo buli acá gorí, Mistar Nur Kamal bái. Toi, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Cúkuriya, hás gorí añí Yusuf Singer, Rohingya Singer hañsé aiccí de ekkán request loi. Añára zedikkín niki maa boinain, mozlum maa boinain, Bangladecót ze honó decór modde asé de mozlum maa boinainolla uggúa ocánti perecanir uggúa tarana gaibo buli añí acá gorí. Cúkuriya. Rohingya hañder báiyain, Kamal báiyolla bóli. Maa boinain hañder báiyain, Nur Kamal báiyolla bóli. Zedin Arkan felai ailam, honó cúk cánti no failam. Zedin Arkan felai ailam, honó cánti no failam. Añára Ruáingga dukor kaháni, e zibon kene háçailam. Zedin decán feli ailam, hoctót añára fori gilam. Cúnar decór cúnar hána, añára maa boinain hái no failam. Ziba Nur Kamal bái, maa boinor hefazotolla. Ziba Nur Kamal bái, maa boinor hefazotolla. Aró asé Mahbub Alom bái, koumor bálailla. Ó maa boinain dua goríba, Nur Kamal báiyo no búliba. Ó maa boinain dua goríba, Nur Kamal báiyor no búliba. Nur Kamal dóil fua uggúa, tuaile honó no faiba. Eddin hañdiba, eddin sinta goríba, Arkan hañde Ruáingga, añárálla bóli. Oton hañde Ruáingga, añárálla bóli. Zedin oton sári ailo, maa boine hána faní no failo. Nur Kamale Hindustanottú zedur fare edur modot goilló. Ói, ói. Hotá sóiyi hotá bái. Zedin oton sáriló, beci hoctót foriló. Maa boin ókkol hána faní hoçé faitará. Eddin hañdiba, eddin bafiba, Arkan hañde Ruáingga, añárálla bóli, decán hañde Ruáingga, añárálla bóli. Zedin oton sáriló, gúm zaibólla Tollai fari no aiccó. Óiye báiyain. Ze dine oton sarilo, neçi bollai fari no aito. Nur Kamale zedur fare, báiye modot gorilo. Hañder Nur Kamalollai, hañder ma boinain, Arkan hañder Ruáingga, añárallai boli, oton hañder Ruáingga, ma boinollai boli. Ó báiyain, Insaniyot TV channel, onora beci beci gorí like goriba, share goriba, dagor uggwá bell icon asé, ibare dao, cúndor gorí subscribe goriba. Hás gorí goribor sókor faní fusaiya, añárar Nur Kamal bái. Aró hoódde? Hoódde hona bái. Beci hoctho gorí otonottú ai, Mog Bormar lati hái. Hái no hó bái? Hái bái. Beci hoctho gorí decót ai, beci hoctho gorí decóttun ai, Mog Bormar lati gucá hái. Tái bolai tarár zaga nai, Nur Kamal diye zaga zai. Ma boin hañder tuállai, ma boin hañder tuállai. Ruáingga hañder báiyain, añárar Nur Kamalollai. Ontor hañder Ruáingga, añárar báiyollai. Mabu Alom báiye mocora dilo, Kamal báiye faisala goillo. Mabu Alom báiye mocora dilo, Kamal báiye faisala goillo. Tara dunuzone mili ma boinore modot gorilo. Dua goro ma boinain, dua goro ma boinain. Arkan hañder Ruáingga, añárallai boli. Oton hañder Ruáingga, añárallai boli. Ó bái. Fantastic. Jongal, jongal, jongal. Kemra maincóre gorér, añárar zone kemra gorér eçé. Ar bái, suba ar hána hába diba, idiya onora saire kiya. Attún ar net loiya. Ar tai dahá onora. Ekkán, duiyan, tinnan, sairgan, fañssan, bekkún Allah taala. Bekkún at. Ar bái, zo, onora tulo tulo ni? Izu mara hoile muhabbot dikko na? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Abar aijja Allah habai shukriya. India, Hyderabad, Balapur. Deci gura, deci gura. Adá bira hái diba, deci gura. Hon, bak gojja. Yawa, attu guriya kulu. Guriya baiya. Gura bái honna. Ekkana gori dhake ayo, dhake ayo. Eri make moza oiye hodde, nam gore de. Ya, ya. Ator moza bole. Boice añárar cóñço ya. Uggwá bála uggwá hána pak goré, yar bútore beci serokom taste goré. Boice bái, pak gorí dibe re, penne tenne kháile. Piknikor bútore fuaijja fuaindor bútore uggwá nombor 1 pak goré óile ibá. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ere, kural masé miyai dite sák. Guru, deci gurur fati kural masé miyai dibálla hoil hoódde. Moza óibo na. Moza óibo. Ei nara tuwa. Bormá táite. Zura hásat, zura hásat tuwa jai jai, wanda haitan di niri.